Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Mardi le 28 Zilyet. Dan nouvel apremidi, Lakour Konstitisyonnel i zet 10yenm lamannman Konstitisyon ki ti permet solda fer louvraz lapolis. Lasanble i aprann ki Seychelles Commercial Bank pe fer sir ki reste konpetitif dan lemonn banker. Federasyon Linyon Travayer i konmans travay pour ranforsi lenpak ki bann linyon i annan dan pei. E pou osi annan nouvel enternasyonal e en size spor. Annou vwar bann nouvel an detay. Lakour Konstitisyonnel, en pano ki'n enkli Ziz Gustave Dodin, Ziz Melchior Vidot e Ziz Laura Pillay, in zet ouswa strike off 10yenm lamannman Konstitisyon dan zot zizman ki zot in lir bomaten. Pour fer rapel, sa lamannman ti vin an mars 4 an pase, an Zen 2022, e ti donn militer preski dir menm pouvwar avek lapolis konsernan sekirite e lord piblik, parmi lezot. Sa lalwa ti osi permet lapolis pour rod sipor militer kan ki i neseser dan okenn son bann loperasyon. Lofis Ombudsman, Komisyon Drwa Imen ek Lasosyasyon bann Avoka ti anmenn sa ka devan Lakour Konstitisyonnel an dizan ki, anefe, Konstitisyon orizinal i kler lo separasyon pouvwar militer ek lapolis. Livino Sabino, ki prezidan Lasosyasyon Avoka, ki'n reprezant tou le trwa antite dan sa ka. Ozordi, Lakour Konstitisyonnel in donn zot pozisyon lo nou case e zot in tonm dakor ek nou ki sa lalwa, sa 10yenm amannman, i kont Konstitisyon. E anplis ki sa, zot in dir ki prosedir pour met sa lalwa an praktis pa'n ganny swiv. E zot in al pli lwen, zot pa'n zis dir ki sa lalwa i kont Konstitisyon, zot in azoute ki, vi ki sa prosedir pour enakte sa lalwa pa'n ganny swiv, zot in deside strike off sa lalwa. Savedir ki sa lalwa li menm li la, sa 10yenm amendment, i pa valid. I annan bokou ki Seychelles Commercial Bank, ex-Savings Bank, pe fer pour fer sir ki reste konpetitif dan lemonn banker. Enn bann keksoz ki pe fer, se en lenvestisman enportan dan platform elektronik, oubyen sa ki an Angle i apel core banking, ki ekspekte lanse an Out 2026. Sa nouvo sistenm enportan e esansyel pour amelyor bokou lefikasite operasyonnel sa labank e pour ed li pli byen deservi son bann kliyan. Se Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman, Pierre Laporte, ki'n dir sa dan Lasanble bomaten. Minis Laporte ti pe reponn en kestyon dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, swivan lanons ki Konsey Minis in deside pour vann son 60% par dan Seychelles Commercial Bank, ex-Savings Bank. Cabinet of Ministers ti pran sa desizyon le 10 Zen 2026 dan enn son bann meeting. En kondisyon ki Cabinet of Ministers osi ti'n mete, se ki otan ki posib, bann anplwaye pa pou perdi zot louvraz, e dan sirkonstans kot i annan travayer ki bezwen sed zot plas, ki okenn envestiser i garanti en minimum konpansasyon ki gouvernman pou konsidere akseptab. An se ki konsern sa bann lezot aksyonner, zot trwa reprezantan lo konsey administrasyon, lo board, ti ganny enformen anmenmtan ki lezot manm board ek management sa labank, Zedi le 23 Zilyet. Sa bann lezot aksyonner pa'n direkteman ganny ofer sa bann shares, akoz ozordi, Madanm Speaker, okenn aksyonner i kapab vann son shares san enform bann lezot aksyonner, e sa i deza pe arive. Dan Article of Association, labank i mansyonn prosedir pour transfer of shares selman. I napa lobligasyon pour ofer avek bann existing shareholders. Konpare par egzanp avek Shareholders Agreement Novo Bank, ki gouvernman ek Standard Chartered in bezwen donn en notis an ekri en lot si zot deside vann zot shares. Okenn tranzaksyon egzistan, pardon, okenn aksyonner egzistan i lib pour osi met en propozisyon pour aste 60% shares ki'n ganny met lo marse. Nou bezwen mazin sa letap dan devlopman Seychelles Commercial Bank an regard a lavenir. En partner finansye stratezik i neseser dan sa lanvironnman aktyel e pour lekonomi Sesel. Ki prosedir ki gouvernman pou swiv pour deside lekel ki pou ganny drwa aste sa bann shares? Pour sa, Madanm Speaker, gouvernman pou fer sa prosesis dan en fason transparan. Premyerman, en komite pou ganny etabli pour fer sa bann prosesis e rekomann avek gouvernman. Sa komite pou met devan sa lankadreman evalyasyon ki enkli bann dokiman ki sa bann envestiser pou bezwen soumet, ki enkli en plan stratezik e devlopman bann travayer, en business plan e en plan pour retourn Labank Komersyal, Seychelles Commercial Bank, son correspondent banking relationship e lezot dokiman. Pou annan en lapel formel e transparan pour propozisyon pour bann envestiser ki enterese, pour envit zot pour met zot propozisyon devan pour sa 60% partisipasyon. Gouvernman pou osi fer analiz endepandan lo konbyen sa bann shares i pou koute dan sa prosesis. Parey nou dir toultan, en share valuation i ganny fer ler en konpannyen pe ganny vann. E Madanm Speaker, Labank Santral konman regilater pou osi bezwen donn son laprouvasyon parey bann provizyon Financial Institutions Act i dir pour pandan lavant sa bann shares. Pou osi bezwen annan en share purchase agreement ant sa nouvo partner e gouvernman konman existing shareholders. E a sak letap, Madanm Speaker, a sak letap sa lavant, gouvernman pou asire pour dir tou lenformasyon i ganny, ki nou konsider neseser pour ganny devwale avek pep Seselwa. Avek lasistans Lorganizasyon Enternasyonal Travay, ILO, Federasyon Linyon Travayer Sesel in organiz en latelye 2 zour ki pou ranforsi direksyon sa federasyon e kapasite son bann linyon ki afilye avek zot, tel ki linyon ansenyan, medikal e servis piblik. Sa latelye in anmenn ansanm bann reprezantan sorti dan diferan landrwa travay pour diskit lo en plan stratezik ki sa federasyon in fer pour pli byen deservi piblik dan sa prosen 5 an. Kestyon ki zot pe demande i ki bann travayer i ekspekte vwar avek zot linyon an term servis e ki mannyer zot kapab zwenn sa bann lekspektasyon. Apard ki devlop en nouvo stratezi pour pli byen deservi piblik, sa latelye i osi adres nesesite bann linyon dan pei an term rol ki zot zwe dan reprezantasyon e sipor pour bann travayer. Antoine Robinson i sekreter zeneral Federasyon Linyon Travayer. Nou'n konstate pour dir nou bezwen annan plis awareness lo nivo nasyonal. Travayer i konnen linyon i egziste, akoz zour i annan en problenm, i konnen kot i pou ale. Pa neseserman tou travayer, me selman bann ki rod lenformasyon i konnen. I konnen. Me selman nou, nou santi pour dir dan nou strategic plan, nou annan en awareness program ki nou bezwen fer pour nou reach out dan bann landrwa travay. E pour fer, nou pou fer sa travay, fodre travayer i pare pour pran bann responsabilite. Savedir bann workers representative. I pa en one man show sa, i en workers representative, nou bezwen annan en komite dan bann landrwa travay, bann travayer i pare. Akoz la parey la, nou'n lans lapel pour nou ganny serten release pour bann travayer. I annan travayer ki pa'n anvi vini akoz zot per. Ou konnen, i annan lafreyer, sirtou dan lotel, serten landrwa travay, zot per, pra management a konnen pour dir zot pe zwenn linyon, swa zot pe partisip avek linyon travayer. Lo kote spor, dan basketball, zenn lekip Saint Louis Saints i konnen lot viktwar enpresyonan dan Lig Zonm dezyenm divizyon sa sezon. Yer sa lekip i fer viktwar par 5 pwen lekar lo lekip Mont Fleuri Ballers. Saint Louis Saints ti byen demar sa rankont, kot la preski tou dilon sa match, zot ki ti devan lo pwen, menm si lekar pwen pa ti gran. Alafen premye 20 minit zwe, zot ti devan lo skor 34 lo 29. E dan trwazyenm e katriyenm kar, Mont Fleuri Ballers ti lev en pe zot nivo zwe, kot zot ti pe servi byen zot leksperyans. E dan bann dernyen minit sa match, zot ti pas devan lo skor, me Saints byen antete, i retourn dan match pour fer viktwar 75 lo 70. Lantrener Saint Louis, Lennon Sherman, i dir ki ti en bon performans par son lekip. Performance was good today. Okay, we slacked probably in the last quarter, but if not the young kids, they play good basketball. I'm happy. I'm relaxed that now I can sit outside and just coach and not play anymore. So I was really happy with my team today and the performance. Yeah, that's the experience, okay? They had a couple of three-point shooters, which are good, and I know them. So experience comes before the young players. The young players, they want to play quick and all that, so they catched up on us. But luckily, we stand by tall, we stand tall on it, and we had a good defense. Se lo sa not ki nou termin nou bilten milye lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.